បាទសូមស្វាគមន៍ប្រិមិត្តអស់លោកអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីនៅក្នុងឱកាសនេះដែរខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញជូននៅអត្ថបទព័ត៌មានជីវិតអ្នកសង្គមបាទចំណងយ៉ាងណាសូមប្រិមិត្តទស្សនាទាំងអស់គ្នាមុននឹងប្រិមិត្តទស្សនាកំសាន្តសូមប្រិមិត្តកុំភ្លេចជួយចុច subscribe បាទគុនលបកតោគឺជាក្បាច់គុនដ៏ចំណាស់មួយរបស់ខ្មែរដែលត្រូវបានបង្កើតឡើងដោយជនជាតិខ្មែរនៅលើទឹកដីខ្មែរតាំងពីមុនការមកដល់នៃអរិយធម៌ឥណ្ឌាកាលពីជាង2000ឆ្នាំមកហើយលបកតោគឺជាបន្សំបាទបន្សំនៃពាក្យលបកបូកនឹងតោមានន័យថាសត្វតោមហាកម្លាំង ឬមហាធម្មពលយោងតាមវចនានុក្រមរបស់សម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាតអលបកតោជាអាវុធដំបងខ្លីមួយប្រភេទអមបាទអបភ្ជាប់នឹងកំភួនដៃបាទសម្រាប់រងនឹងដំបងវែងឬបុកបុកបុកការពារខ្លួន ដូច្នេះពលរដ្ឋតាំងពីជាក្បាច់គុណមហាកម្លាំងប្រើប្រាស់នៅក្នុងចម្បាំងប្រឆាំងសត្រូវឈ្លានពានដើម្បីជាការពារប្រទេសប្រាសាទគូសានភូមិស្រុកព្រមទាំងការពារសវត្ថិភាពតខ្លួននិងទ្រព្យសម្បត្តិទប់ទល់នឹងកម្លាំងសត្វសាហាវផងដែរក្បាច់គុណនេះទំនងជាការឡើងដំណើរគ្នានិងការកកើតទឹកដីខ្មែរផងដែរ រឿងរ៉ាវនេះអាចត្រូវបានស្វែងយល់តាមរយៈរឿងព្រេងខ្មែរតាមដំណើរបាទតតគ្នារបស់ដូនតាខ្មែរប៉ុន្តែប្រវត្តិដ៏ចំណាស់របស់គុនលបកតោកើតចេញពីពលទាហានម្នាក់ដែលបានប្រើប្រាស់ដំបងរួមជាមួយនឹងក្បាច់ដៃនិងជង្គង់ដើម្បីវាយសត្វតោមួយក្បាលដែលតែងតែមកវាយប្រហារយីយីសម្លាប់និងបំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិរបស់អ្នកភូមិជាញឹកញាប់ លើពីនេះទៅទៀតភស្តុតាងជាក់ស្តែងនៃប្រវត្តិក្បាច់គុននេះត្រូវបានប្រវត្តិទៅរកឃើញថានមានឆ្លាក់នៅតាមជញ្ជាំងប្រាសាទតាំងពីសតវត្សរ៍ទី9ដូចជាប្រាសាទកែគោបន្ទាយស្រីអង្គរវត្តនិងបាពួនក្បាច់គុននេះបានចាក់គ្រឹះយ៉ាងរឹងមាំនៅក្នុងប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់វប្បធម៌និងជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់ប្រជាជនកម្ពុជាហើយបានក្លាយទៅជានិមិត្តរូប នៃអរិយធម៌ខ្មែររហូតមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្នដោយក្បាច់គុនផ្សេងបាទដោយក្បាច់គុនខ្មែរផ្សេងទៀតដែរគុនលបកតោប្រមូលផ្ដុំនៅក្បាច់និងស្រៀតយ៉ាងច្រើនដែលយកបាទតម្រាប់តាមទស្សនវិជ្ជានៃជីវភាពរស់នៅបាទប្រចាំថ្ងៃរបស់មនុស្សនាសម័យនោះ នឹងកាយវិការរបស់សត្វដូចជាសត្វបសីសេះខ្លាដំរីពីណូកេណូក្រពើក្តាមពស់នាគនិងទាជាងនេះទៅទៀតទម្រង់នៃលោកតោបានបង្កប់ខ្លួននៅក្នុងសិល្បៈបុរាណរបស់ខ្មែរដូចជារបាំប្រជាប្រិយល្បែងប្រជាប្រិយនិងរបាំបុរាណចលនាសិនិកបាច់នឹងកាយវិការនីមួយៗនៃក្បាច់គុននេះបានបង្កប់នៅភាពទន់ភ្លន់ ស្លូតបូតរស់រវើកនិងមមរហ័សរហួននិងឥរិយាបថរបស់មនុស្សនៅក្នុងសង្គមក្បាច់គុននេះតម្រូវឲ្យវីគីនិងគូប្រយុទ្ធដោយប្រើកែងដៃនិងជង្គង់ជាមូលដ្ឋានគុនបកតោចែកចេញជា12ទ្វារដែលទ្វារទី1ដល់ទៅ8ប្រើប្រាស់កាយសម្បទាហើយទ្វារទី 9ដល់12បាទប្រើប្រាស់អាវុធដែលរួមមានអាវុធគ្រោះថ្នាក់និងអាវុធគ្មានគ្រោះថ្នាក់អាវុធគ្រោះថ្នាក់រួមមានកាំបិតដាវរំពេងព្រួញនិងស្រាអាវុធគ្រោះថ្នាក់រួមមានដំបៀត
bầu sơ và đồng biệt bầu sơ và trường hợp thà đồng bông bì ngân nát và đồng bông khlấy đồng bông vế khai nâng đồng bông cà chuột trên này tôi tiết cùng lộ quả táo có ai pra cỏ mà phơi chia ở một bản đài nị dì ruông từ các bạch nít miền phía bọt bàn và ai ca bì khuôn tục tốt nâng ca vì bỏ hà bì khrúc tiền phòng bệnh tử hai ở bây bây nợ chung vinh khuôn sật tại ai giúp mô pra chia ở một bàn thì ngọt và nị cứ chia xâm rạp con lộ quả táo bọc mai mà cứ miền ai dù ca chiên bì bọn chân nằm khai tăng bì cầu cả thực đây không phải chia màu lại bạn bản chiếc xe cư xoay lời bản cư chạm bị bọn chiêng máu chạm bị bọn chiêng máu bản cùng bộ tàu mai cư chọc làm dọc sai căn tệ càng là khăn chia lùm đo bản chia lùm đáp to to rìa màu bản đầu về nít cư căn tệ miền nhé chế căn tệ trả lời bản tên chiếc xe cư dù vậy hơi nâng bộ cọng bộ thị hiên mình bạn cứ cất chế căn này trang tại sao tại miền kru từ bổng vật hai cô mì hiện là anh ấy nhát ao kru chốt bổng vật pull thể hiện từng ở tại đó bạn copy các bạn còn nơi protein sinh tôi chia karate do judo rư ham kido công rất đi còn là bọn ta tàu bạn bạn chơi chia phạm vi công rất đào công rất đi mũi mũi tàu bạn đã xong call đòi phố này cỏ mà đại rù miên cỏ mà xô bày tôn cỏ hôn nó chiêu nâng cỏ mà khảo hơi cầm rách trong trôi khi bóng ốc cư cầm rách cỏ mà miên cỏ mà khảo miên chấp tăng bì cầm rách tì mũi chân rồi hốt đòi cầm rách đọc chuẩn đa sắc côn tình ốc từ hạt giang tích đọc chân nằm nâng chế giang hỏi năng chung nôn mùi phốn các bạch cứ sắc quân định ốc hạt dạng tích cổ đọc chàm và hơi chết chùm nôn mùi bọn các bạch và chẳng rồi đó chết đó cũng rất đòn bọn các bạch đấy sắc quân định ốc trừ hạt dạng tích đọc chàm và nâng dạng hơi nát cô chết mùi bọn các bạch các bạch của bọn ốc này còn là bọn các tao cứ cũng rất cổ mà miệng đang nhẹ tổ tù bàn cũng rất ní trừ và chết quân là bọn các tao sư cục sọp tình ốc nếu hát côn bọc tàu miền ai sân thán sở điên nâng thị hiện khmai xa mai bù rạng sắc côn trâu dù cổ má mọc chôn chung vinh chung kẹ hỡi dù rồng vê sốt bò cổ hôn rửa thay sông vàng mọc chôn chung vinh cơ báo đã chiến nâng bình thủ này bồ lý ở nục hiệp nâng không rỉa cao này xa mai cô côn bọc tàu ở sang cho giang châu và tàu nâng ở dân sạc cà phía nâng ạ thì vọt này bởi thị trị nếu chấm băng xe mạng cư kỳ chế bỏ tàng chế xa đáy đàl bàn chế băng cùng rì chặt hộp mai ai cốp đâm đọc lờ tự đầy châu nâu nông đâm bọn ạ xìa khả nề chấm lạc nước tam trên trang bỏ sát đàl miền chập tăng tì xa tà vọt tì bỏng bốn đoàn kỳ đọc bì bàn bỏng hai nhạc khởi thả bệnh mà hạt sát này bộc biểu rõ dưới ban dù côn là bộ tàu phơi chia một loạt than này một than mùi dạng sầm khăn nông ca cà phê luôn nâng cao sang protein nông sầm mây môn ở cổ sầm mây cổ nâng sầm mây cao ở cổ trên nghi tự tiết côn là bộ tàu ban sạp cho nâng pháp thôi chiến nâng bê miên bì thị bọn xin xế đôi chìa bì thị bọn chủ sạc máy chung bấn bọn đà liên rư bì thị bọn đồ tế tiết nếu hát côn bộ tàu tại tại nạt chủ nghĩa năm bảy prakut chia ca cầm sàn cầm đó bị thi bồn nước không sao mày anh là chia ba barang vì chín năm một bảy rồi học số bảy đã chín năm một bảy cầm bùn rồi hạ bảy côn là bộ tàu ban từ liệt luôn nơi tam đồng bọn đại sĩ giáo đòi mình miền hạ ban tổ trung chia lệ cái nào prapon ở bản tâm trời bất san nâng chân bệt chân nâu tam sắc phu ban đạo tu nết trí chỉ niệm thay để sang các bạch côn đi lai ban tề chúng hết đằng các bạch côn từ nết chúng nâng cao nâu không sớm mai ác thay niệm phong sâm rap ca bê luôn tục tốt nâng ông bơ chọn phòn gì rước ông bơ chọn phòn phong bạc nâng đầu bay cầu sang cầm lắng bạch chân nâng ca tu tra ở bờ bờ rạng phong
con lợn bọc táo bàn chắc là bán thuyết chọc nguồn ngô bóng phốt nơi khu nông xe máy này ở bộ máy cửa hồn đã bàn cực cổng bảo thế công chí vì chân em bận bàm buồn rồi chất bàm đó chân em bận bàm buồn rồi chất tập bàm buồn đôi bảo chí chân công chí nâng tu tiên bảo thế đại nên đã chế cái bài con lợn bọc táo chí chân trở bàn xâm lạp chùm lý áo tàu rột nữ đâm bọn đại sĩ giả nương bóng khom ao vừa cài chia từng nguồn cứu con lợn bọc tàu xì tiết ban lẹ à tạ sinh nhán mình hiền bằng hàn rư bằng hàn cái bạch côn lợn bọc tàu tề bãi xa tay ca hàn cái bạch côn nương sẽ cầm một hiệp chẳng lại nam mình từ ban à đi nhát đòi ăn ca hoài khóm nương ham khoan chia đại khàn các cái đồ lồng này là bộ máy khóm nấu khai mà ra cho năm một con trầm buồn rồi cao chất trầm buồn nhẹ chết các bệnh quân là bộ quần táo đa rồi vì bộ ní miên chùm nôn tịt tuổi nè kêu quân là bộ quần táo môi chùm nôn ban rồi phì luôn từ rồi nở bỏ tê hay kêu quân đa sờ sờ nở trong bỏ tê mình miên là tập hiệp bản tốt sẽ có hiệp các bệnh quân đi bản tê đói xa bảo tế tớm ngư bì rô bó bảo lại quý xa nâng đói mình miên ca sẵn chữ nâng ạ bè phóng nộ con lợi bộ của tàu sơ tài tờ bàn bóng plech chào nâng mắt chung mô bì nông bảo vật sạc mai tờ hai ác tập hiệp này con lợi bộ của tàu tờ bàn sẵn là vĩnh đói xa cru ta chiêng đọc nẹ đào nâu rô viên miên chữ vật bì rô bó mát hồn nâng đói miên các yêu chất tục đạo vị thế được nằm này rí rõ thập vị bảo Campuchia chi vi sai xâm lăng kệ đình do sinh học thập đại châu hồn sáng này dòng trời này phải hình chân chạm Campuchia lúc rút ta tiền ở bàn kết khóm sang chiều tròn tròn ai cả sao bằng cát sao là quân lực tiền chất nâng bằng phốt ao miền cà phật hát quân là bậc tàu có sang lớp nâng sầm cúng nơi tụ tiền bậc tề hai thang tiền ban bằng cao xã quan kỳ là con bọc tàu còn mà chia đào chụp cháy nơi khai tìm và phải buồn khai mì sát cho năm bị phần buồn đang bay áp phải hẹn bạn các bạch con bọc tàu đã chia bổ lông vào bộ thói chiếc nâng chia kê một đoạn đạo đồn ta tục xâm rạp con cháu chụp nâng cao tỏ tờ theo tao phi bằng cao xã quan kỳ là bọc tàu còn mà chia máu con bọc tàu tổ tổ bàn cao cầm trâu cắt thay trạng vì xâm nát xa thê rời là chuẩn tao rơi cả tròn cỏng chiếc sạp tuyệt chuẩn các chơi nhau từ chùa rùm sầm đánh các chùa rùm bạc cột nợ không cần phải thiết sống khăn thật khăn chân nơi thân hạ chiệt nâng ơn tạ chiệt nơi tì bồng phốt các bài quân là bọc táo tạo bàn đã bình chỗ nâng bình chí xa rạp phôn bệ tệ cập phôn vọc bạc thô ả rộp bây chiếc này cực dương vọc bạc thô nâng về chợt xa lộp bác chân nam phi phôn đạp mùi chưa nít thời tiết ở đây rồi thập vị vào Campuchia ban sầm lạnh bằng cát cái nhà cam ca on trả cỏ xuống được trăm bánh chuông bánh quân là bọc táo chia sầm mát về để gặp hòn vào bát thờ đủ bấy nửa chiên nâng đạo bánh chốt non cam vị sạc xa cây lá tủ tử và cây lá nơi thân mặt chung sạc xa tủ tiếng protein tiệp hòn và áp tập bát phổ minh có bình chọn tài phần này sống ra mất rung trăm tham đàn nơi áp tập bát phổ minh thủy mấy chia bần tập tiết nơi bề cao ấy và mình bị khó sống ra mất áp chia sài đọc trong bát phòng sống một con sống cổ rục liền.